bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 18 di december. Ami ta Angie Derks y nos ta pasa mesora pa nos titularan di awe. Den Telenoticia awe, reunion entre Partido Futuro y PPA a continua awe hunto cu Informador. Tambe, abogado Kenwood ta elabora riba e sentencia den caso New York. Ademas, sea consciente di loke bo ta come y bebe den e temporada aki den nos segmento di salud. Y den internacional, Maria Corina Machado y Edmundo González Urrutia a ricibi e Premio Sakharov pa e lucha democratico presenta pa Parlamento Europeo. Nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Desde djamars ultimo, señora Tisa Lasort cu a ser nombra pa su excelencia Gobernador di Aruba, señor Alfonso Boekhoudt, como e informador pa yega na un consensus entre partidonan cu a logra un asiento den Parlamento pa yega na un acuerdo pa pasa pa e proceso di formacion di un gobierno nobo. Awe a tuma lugar reunion di informador hunto cu Partido Futuro y Partido PPA. Señora Lasort ta duna di conoce con e reunion mes a bay. Mi ta tin dos reunion awe, cuminsa trempan awe mainta ocho ora y mei cu e partido avp cu señor Mike Eman y señor Wendrick Cicilia y despues e di dos reunion tabata cu señora Evelyn Wever Croes y señor Ricky Hoek di mep. Anto mañan nos ta sigui ku e ku dos diferente otro partidonan ku tambe a haña asiento den parlamento. E kombersashonnan ta bayendo bon den sentido ku ta un kombersashon habrí, e ta klaro un kombersashon diskreto, pero e ta un kombersashon habrí unda ta papia di e puntonan di interes i di importansia pa e gobièrnu nobo i ku ta importante pa kada partido si nan por forma den un koalishon. Dus e ta un kombersashon positivo i produktivo. Mañana nos ta sigui. E temanan ku nos ta kombersá riba dje tin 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 nan visionnan, e partidonan tin nan vision, nan tin nan opinion, nan tin nan posishon riba e puntonan ku nos ta trese dilanti i nan tin nan mesun puntonan tambe ku nan ta trese dilanti. Esei mester warda pa mañan nos pasa den tur e kombersashonnan, anto e ora nos lo raportá tur esei den e rapòrt ku nos ta manda pa gobernador. Nos a papia di diferente temanan, dus nos no a papia di ki formato e temanan ei ta tuma lugar den dje, pero nos a papia di diferente tópiko ku ambos partido i nos lo hasi mesun kos mañan tambe ku ambos partido, papia di diferente temanan di interes. Segun e deseo i e opdracht di gobernador, e promé deseo lo ta ku pa djabièrnè por tin un akuerdo entre e partidonan ku lo kier forma i por forma, dus ta dispuesto y por y kier forma pa un coalicion, pero ya ta depende di e conversacionnan ke ben mañan nos tin mas conversacion anto yora nos por mira con e proceso ta sigui. Lider di Partido Futuro, Gerlin Cruz como tambe co-lider señor Geoffrey Wever a hiba palabra na conclusion di nan reunion cu informador y a duna di conoce cu awor ta duna inicio na e proceso pa papia cu otro partidonan y esun prome yama ta e partido avp cu a logra nuebe asiento den eleccion tras di lomba. Sí, wak. Democraticamente e prome yama ta partido avp a base di e resultado, dus nos lo cuminsa explora a base di locual cu ta e parti inhoudelijk, nos lo hiba conversacionnan cu nan y eventualmente wak yori nan con leu nos por yega. Ta asina cu durante e proceso aki, ora cu ta zover nos lo mester firma tambe un declaracion di di ta willing pa pa. encamina e proceso necesario cu e partido. Dus prome cu esey nos lo haci ori nan un orientacion mas in depth cu e partido pa wak si nos por yega asina leu tambe. Y no sinti un animo ora bo menciona avp? No, animo no, den sentido cu mi ta kere nos tin cu respeta nos proceso democratico. Nan te prome yama, nos a bisa como Partido Futuro from day one ku nos tin ku respetá lokual ku ta e resultado di elekshon i ku nos ta abierto semper pa pa asinta ku tur partido i esei awor aki nan atrobe mi ta bolbe menshoná lokual ku ta leidend ta lokual ku Partido Futuro ta presentá. Nos mester por tin e garantia ku lokual ku Partido Futuro ta para p'e pa pueblo di Aruba ku ta na interes general di Aruba esei ta bai haya su espasio pa wòrdu ehekutá. Dus kualkier partido ku nos ta den kombersashon kuné. Den e kaso aki, si nos ta habri kombersashon awe ofisialmente ku partido avp, nos mester por tin e garantia den tur sentido ku nos ta bai por hasi nos trabou debido. Bon, e tema di raf mi ta kere nos nos no ta bai desviá di nos punto di salida. Partido Futuro ta para ku nos mester finalisá e proseso di lokual ku ta supervishon finansiero ku Hulanda pa Aruba. E rentekorting ei mester bin. Si kier añadí. Negociacionnan despues di esey pa locual cu ta crea, por ehempel, un investeringsfonds cu nos a scucha partido avp pa hopi tempo caba ta promove. Mi ta kere ningun hende na Aruba por ta en contra di un fondo asina, pero punto di salida ta keda locual cu Partido Futuro a presenta si, cu despues di asina hopi tempo nos mester finalisa y crea espacio financiero necesario pa pais Aruba. Mi ta kere tin mas cu un punto cu lo ta cardinal cu lo mester wordo hiba den e locual cu ta e dialogo aki. Marco ta menciona cantidad di minister, pero tin mas punto tambe cu nos kier trece dilanti cu lo nos comparti cu tempo. Aruba mester no solamente un bon gobernacion, pero mester un new governance, con un manera diferente, un manera nobo con nos ta goberna e pais aki. Nos mester por ta willing di pensa diferente tambe y haci cambionan tambe pa locual cu ta e forma cu nos ta goberna y con y ken tambe ta goberna. Pa nos ta importante cu e programa di partido cu nos a presenta ta leidend. Tambe ta pa nos ta importante pa tin pone e cornerstone di un gobierno nobo mester ta basa riba bon gobernacion y deugdelijk financieel beheer. Mi ta kere esey ta e dos, ban pone e cornerstone di un gobierno nobo. Nos kier ta parti di un gobierno solamente si nos por deliver riba e compromisonan cu nos a haci cu comunidad. Nos sa cu pueblo ta desea di mira un gobernacion cu ta serio, cu ta goza di respet di nos hendenan local, pero tambe di nos partnernan internacional. Y esey ta e trabou cu nos ta haciendo na e momento aki. Nos no kier rush e proceso, nos kier tuma nos tempo. Di manera señor Cruz a menciona, pa nos ta importante cu ora cu nos yega na termino final cu un partner di coalicion, esaki ta basa riba un acuerdo di gobernacion detayadamente negocia, caminda bo ta bisa claramente kico cada minister ta bay haci, kico ta e fondonan cu bo ta aloca, den ki time frame, pa asina bo por tene otro accountable y nos por deliver riba locual nos a permiti nos comunidad. Partido PPA tambe a presenta mainta na cas ceremonial di gobernador y reuni hunto cu informador. Na salida, señor Otmar Oduber, actual lider di partido, a hiba palabra y a duna di conoce con e reunion mes a bay y locual ta su pensamento riba e proceso en general. Mi ta bisa cu un reunion sumamente interesante, un encuentro caminda cu nos por intercambia di hopi puntonan cu riba mesa, puntonan cu no ta diferente naturalmente cu henter e contienda di eleccion cu ta tin prioridad cu ta tin di partido PPA, pero cu awor aki na manera nos bisa den tambe bo ta kita bo petje di partido y bo ta pone esun di Aruba, bandera di Aruba padilanti y scenarionan ta keda e mesun prioridadnan pa e proximo gobierno cu tin cu bay sinta. Mi ta kere nos tin un eleccion cu ta hopi cla y duidelijk pa tur hende kico prioridadnan ta. Costo di bida ta number 1. Naturalmente, e atencion pa e pensionadonan y pa salud di Aruba ta carga e tres puntonan principal y e tres punto principal aki bo no por ehecuta nan si bo no haci e recortenan necesario, baha, reduci gastonan den gobierno pa por logra naturalmente e metanan cu bo ta pone bo dilanti y di otro banda pa duna bo e, ban pone asina, cu confiansa cu bo por crea pa bay back y negocia na mesa na Den Haag cu Hulanda pa loke ta trata e RAFT, cu tambe ta algo cu nos a discuti riba dje, posicion di nos partido riba dje y naturalmente e posibilidad di combinacion di coalicion den caso aki cu e posibel diferente partidonan. Bom, mi kere pueblo papia hopi duidelijk y nos a bisa esey tambe tanto na gobernador y den caso aki na informador awe. Pueblo ta ota hopi cla, pueblo a rechasa, ban pone asina, a castiga cinco partido cu ta wordo representa den parlamento di Aruba, esaki ta incluyendo esunnan di oposicion y esunnan di coalicion y di otro banda e pueblo a vota masalmente den caso aki pa dos partido nobo practicamente, apesar di cu PPA tin un historia largo, pero pa ultimo 20 aña no a conoce un stoel den parlamento di Aruba of den gobierno y den caso aki partido Futuro na prome lugar y partido PPA a genera mas di 11 mil voto, 11 mil persona cu a cambia y mustra cu kier un diferencia den loke ta trata e constelacion di parlamento, pero tambe den maneho di gobierno. Si bo mira programanan cu a wordo presenta y awe e enfoke tabata netamente ariba programanan. Nos tabatin nos programa tambe cu nos awe nos por discuti e posibilidadnan. Y riba bo pregunta, Marco, si, nos ta mira cu cualkier coalicion, cual banda cu por tira, si nos kier un base amplio, si nos kier un seguransa den e caso aki di un gobernacion stabil aki na Aruba y cu no ta depende solamente di dos partido, mi ta kere ora e PPA mester por forma parti, a base naturalmente di prioridad cu nos tin den nos programa, percura naturalmente pa nos haya tambe kico pensamentonan ta di otro partidonan. Nos a menciona esaki tambe, for di partido AVP lamentablemente nos no tin un programa pa nos por compara. Pero si bo mira e otro tres partidonan, bo ta mira nan ta hopi alineá, hopi serka di otro. Mi ta konbensí ku e puntonan di avp tambe ta puntonan ku naturalmente lo desemboká den e e puntonan ku bo ta haya si ku e otro tres partidonan. M'a bisa e elekshon aki tur kuatro partido tabata enfoká basta den e direkshon di e dolónan kaminda ku e sapato ta primi di komunidat di Aruba. Pero lamentablemente en todo kaso ku e partido avp bo no ta mira kon ke bai ehekut'é, kon ke bai resolvé esakinan mediante un periodo i mediante diferente instrumentonan ku bo tin den gobièrnu. Esei no ta kita ku bo por yega na akuerdonan, e akuerdonan mester ta akuerdonan duru, vast, por eskrito, pa kualkier gobièrnu ku ta bai sinta, kualkier koalishon ku ta bai sinta. Awe mainta den Korte di Hustisia a tuma lugar e kaso New York. Esaki ta un kaso kaminda ta akusá kuater periodista. Awe hues a dikta su sentensia pa kual a kondená e periodistanan pa partisipashon di violashon di sekresia ofisial i soborno. Korte a kondená kuater periodista pa violashon huntu ku un agente polisial di e sekresia ofisial di e agente polisial aki. Ademas, tres di nan a ser kondená pa soborno. Nos di Telenotisia tuma kontakto ku abogado di tres di e kuater akusadonan, señora Doris Kenwood ku ta duna di konosé lo siguiente. Veroordeling tabata un tiki mixto den sentido cu tur a wordo declara no culpabel di e parti di ta pertenece na un organisacion criminal pasobra hues no ta haya cu tin motibo validonan cu nan tabata traha hunto ni nada por el estilo. Un di nan a wordo declara liber tambe di soborno, esey ta señor Coleman. Pero tur e otro tresnan, esey ta Laclay, Gil y Andrade, si a wordo declara culpabel di soborno di un ambtenaar den funcion, paso hues ta haya cu si bo ta dunando lening of bo ta prestando placa durante e periodo cu bo ta bezig ta hayando informacion di djele, cu esey ta un parti di soborno, apesar cu el a paga bek. Anto tur cuater a wordo haya culpabel di a yuda un funcionario publico overtreed su ambtsgeheim. Anto door di esey nan haya e castigonan cu nan a haya. E tin di haber cu e di e rol cu tur hende a hunga den djele. Dus por ehempel señor Coleman cu a wordo declara liber di soborno ta ta esun cu a haya e castigo di mas leve cu ta un taakstraf. Gil cu Laclay tambe a haya taakstraf, pero dor cu nan a wordo haya culpabel na soborno, e ta un tiki mas halto cu esun di Coleman. Anto Andrade a haya un un straf mes, dus no un taakstraf, anto esey tin di haber cu esaki a pasa net den su proeftijd di un otro caso. Anto dor cu esey a pasa e no a haya un taakstraf, pero el a haya un straf cu ta igual na 18 luna, di cual 12 voorwaardelijk, dus 12 e no mester sinta, cu un proeftijd di tres aña. Cu fiscal a pidi su detencion mesora, anto ba e parti eynanan di e peticion no a wordo honra. Hues a bisa cu no tin di motibonan valido pa detene un persona cu no ta den loke nos ta yama detencion preventivo, dus voorlopige hechtenis, y mirando con largo e caso a dura, bo no ta bay core detene un persona awor aki nanan, mientras cu ainda e tin posibilidad di apelacion, y mester bisa no ta un persona so no ta ey, señor Coleman tampoco no ta na Aruba, anto bo lo nan mester busca un manera pa e haci su taakstraf na Hulanda. Usualmente e manera cu e ta bay ta si e no apela, E yorenanan lo bo mester set up un dia cu Ministerio Publico pa bo entrega bo mes. Pasobra e yorenan mester wak ki ora tini luga, availability, na na kia. Pero siendo lo mester sinta warda wak te ora cu e decision tin loke nos ta yama kracht van gewijsde, dus no ta apelabel mas. Anto esey ke men cu tecnicamente bo por bay te cassatie. Mi no sa si lo bay te eynan, pero esey lo ta e ultimo e ultimo recurso. Y ora nos bolbe pensionadonan di KPA a keda honra awe na centro di Bario Brasil. Tambe den 2025 ta duna inicio na e proyecto Wikipedia op Aruba, Aruba op Wikipedia. Haya sa mas ora nos bolbe keda cu nos. Pasa un bon dia. Creando conexion tur dia, bondad ta bini cu alegria. Sorry meneer, bo cartera. Hopi danki. Seitar creando felicidad. Alsjeblieft juffrouw. Ah, danki. Seitar, creando conexion tur dia. Bondad ta bini cu alegria. E temporada di fin di aña a yega. Laga e spirito y Pasco sigui pega. Duna un man pa bo ruman. Seitar, creando felicidad. Duna di curason pa haci e mundo bunita. Cu Seitar, creando momentonan special cu famia. Danki na Seitar. Ladies and gentlemen, we're now boarding. E Pasco aki nos ta hunto, imagina felicidad. Hele, hele. Aruba Airport ta uni, biaha rond tur caminda, cu esnan cu bo ta stima. Hele, hele. Aruba Airport ta uni, bo porta pa conecta bo cu alegria. Ban uni, no ta importa e distancia. Ban uni, caminda bo curason ta desea nos. Ban uni. Feliz dianan di fiesta di parti Aruba Airport, treciendo famianan hunto. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. Awe mainta na Centro di Bario y Deporte Dakota a tuma lugar un ceremonia caminda a balora e polis pensionadonan. Presidente di Fundacion Balorando Polis Pensionado, Emiliano Bar, ta elabora mas ariba e idea tras di ceremonia aki como tambe pakico ta asina importante p'e fundacion haci esaki prome cu ta laat. So awe nos a bini huntu pa kuminsá un sort jaarwisseling onder onsje ku nos tin un sorpresa pa nan ku nan no ta hiba konosimentu ku nunka bisto na mundu pero danki Dios nos a pensa di algo pa nan por wòrdu rekonosí ora nan bai na un plechtigheden kualke kos ofisial di polis komo ami un polis ainda mi por bisti mi uniform pero e koleganan ei no tin uniform mas i pa eso motibu nos a perkurá pa nan haña un pin. Ku nos lo bisti riba nan awe i unda ku ta nan bai, nan por bisti'el i hende por rekonosé nan komo polis penshonado. So esaki ta nos di dos evento ku nan, ku nos intenshon pa de aña sikier nos por tin mínimo kuarto eventonan kaminda nan por uni huntu, bini huntu, paso polis so sa kon pa anda ku polis. Paso bo mezcla polis ku diferente otro hende, bo no sa kiko bo lo spera. So nan manera nan ta bisa. Recordar es vivir. Ta es e motibu nos a purba pa cualkier actividad, oportunidad nos por haña pa tres nan hunto, esei ta nos intencion. Nos tin hopi hende pa gradici. Mi nunca ta larga pa ultimo, mi semper tin cu gradici Dios, Jesus Cristo, pa laga nos por bini hunto y mi no tin suficiente lenga pa bisele danki. Di dos, mi ke bisa ta Michael Bikker cu nos ta apreci'e masha hopi mes cu e habri e club kinan, Club Centro Barrio Dakota. Ku nos por hasi uso di dje. Hopi danki Carmichael i nos tin ku duna gradisimentu tambe pa nos korpsleiding enkabesá pa Meneer Arnhem pa permití pa nos usa hasi uso di e e shield, e eskudo di Korpspolitie Aruba ku nos a modifik'é el zodanig ku nos a pone Polis Pensionario di Aruba. I ultimo pa tur e komunidat ku ta i koleganan polis ku ta kontribuiendo ku e kousa ku nos tin kinanan i tur ku a bin asisti awe i asta boso ku ta dunando mi e plataforma kinanan pa transmiti. Danki. E noticia di ultimo ora cu nos a caba di ricibi for di Lotto Aruba. Lotto a caba di informa nos cu e jackpot pa Lotto di dia a keda den y esey ta nifica cu e jackpot a bira 150 mil florin y ta bay tin ganador garantisa mayan. Si no tin ganador cu cinco number bon e ta roll down pa esun cu tin cuater number bon y asina e ta keda bate ora tin un ganador. Kermen pasa na bo rebendedor preferí pa asina pidi pa bo loto di dia pasobra mañan diesnuebe di dezèmber ta bai tin ganador garantisá. Gana ku Loto e loteria di Aruba. I resientemente parlamentario Miguel Mansur ta entregá inisiativa di lei pa legalisá soft drugs. Segun e parlamentario legalisashon di soft drugs ta ofresé un kaminda pa Mihó salud públiko, redusí krímen i oumentá libertat di individual. Parlamentario Miguel Mansur ta elabora mas riba iniciativa di ley pa legalisa soft drugs y tambe ta elabora ki tipo di droga ta cay como soft drugs. Dus incluyendo cannabis, mushrooms, algun psicodelico. Dus ora cu e reunion ta, dus e ley ta sigui bay pa Raad van Advies y den e futuro si un parlamentario ke neem op e concepto nan por y mi ta spera cu e lo progresa. E tin beneficionan pa salud publico, tin beneficionan obviamente economico y tambe pa organisacion y siguridad di nos pais. Contrario na loke hopi hende ta kere, na paisnan cu a decriminalisa cannabis fe añanan 70, Hulanda en particular, consumo a baha y no a subi. Portugal y otro paisnan tin e mesun experiencia. Realmente no ta acceso na droga of alcohol ta haci un persona adicto, ta simplemente un predisposicion genetico combina cu trauma ta loke ta haci un persona alcoholico of adicto. Dus e disponibilidad of decriminalisacion di cannabis y mushroom no lo haci niun efecto den e sentido ey. Dus nos ta un partido liberal, nos ta kere den e libertad di e individuo, alcohol y tabaco ta haci mas daño cu ban bisa por ehempel cannabis y socialmente nan ta acepta pa motibonan historico. En cuanto psychedelics tin innovacionnan den terapia cu e diferente droganan y tur ta substancianan no adictivo fisicamente. Dus ata e ley y masha danki. Mi trabou como voorzitter, mirando cu nos ta cerrando un ciclo di parlamento cu ta bayendo, e intencion ta pa nos por buke, registre y laga e cuminsa cana su caminda. Di manera señor Mansur mes ta bisa y cu e pensamento cu un otro parlamento of parlamentarionan por tum'e over y sigui cu nele. Entonces esey ta e intencion. Dus esey ta e parti di trabou di voorzitter cu mi ta haci den nan. Dus mi tin cu zorg pa e ley cana su caminda. E ley ta yama Landsverordening houdende wijziging van de Landsverordening verdovende middelen en de Landsverordening van op de geneesmiddelen inzake legalisering van gebruik van softdrugs. Den un conferencia di prensa di Stichting Monumentenfonds Aruba a elabora riba nan proyecto cu lo ta iniciando for di prome di januari 2025. E titulo di e proyecto aki ta Wikipedia op Aruba, Aruba op Wikipedia. Director di Stichting Monumentenfonds Aruba conhuntamente cu dos persona cu ta formando parti den e proyecto aki ta elabora mas ariba Wikipedia op Aruba, Aruba op Wikipedia. Nos a pone un vacature y nos a keda sorprendí den un manera hopi positivo di cuanto hende a reacciona riba e vacature y awe nos ta presenta nos Wikimedian in Residence, Jenny Quant, y e Project Coordinator, Ricardo Arends. Ke men e ta un orguyo cu ya nos tin dos en bes di uno y e ta iniciativa di nan dos pa cuminsa cu idea pa haci e funcion part-time split up between nan dos, anto esaki ta fortifica e proyecto masha bon mes. E proyecto ta wordo financia door di e door di UNOCA y tambe door di Fonds Cultuurparticipatie na Hulanda, anto mi kier bisa un Danki hopi hopi grandi, masha masha danki na Fonds Cultuurparticipatie y UNOCA y tur e participantenan y tur e partnersnan cu tambe ta bay coopera. E funcion di Stichting Monumentenfonds ta di dos banda. Di un banda nos ta partner di e proyecto, di e contenido di e proyecto. Anto nos kier kontribuí na mas informashon riba Wikipedia, pero for di otro banda nos tambe lo ta lo tin e funshon komo werkgever. Nos ta doño di trabou di e dos koleganan ku nos ta bai haya kuminsando dia uno di yanüari. Pasobra dia uno di yanüari binti 25 e proyekto aki lo kick off. E proyecto aki ta sumamente interesante mirando cu ya nos tambe ta studiante, mi mes ta actualmente studiante na universidad unda cu cierto datanan hopi bia no ta available, dus mi ta hopi gradici cu awor nos por bay asisti tambe den e e parti di comparti data, comparti informacion vooral di nos herencia na Aruba cu ta sumamente importante. E plan eigenlijk pa e Pa e siguiente luna ku ta bin, ku ta na yanüari, nos lo bai hasi un interkambio na Hulanda ku diferente organisashonnan ku ta hasi tambe trabounan di Wikipedia, Wikimedia na Hulanda. I anos ta bai hasi un un interkambio, sera konosí ku e organisashonnan, wak kon anan ta traha ku e datanan ku nan tin. Nos tambe ta bai hasi hopi networking, dus hopi kolaborá ku diferente hendenan tambe. I pa mi mes e ta sumamente nice pa wak ku nos por bai Hulanda, nos por interkambiá, pero purba di apliká e informashon i e knowledge ei bèk aki na Aruba. Esei ta e goal di e proyekto aki, ta hasié aksesibel i tambe purba implementá nos idioma papiamentu tambe den e proyekto aki. Manera Janelle a bisa, nos tin hopi hende ku nos ta bai aserká aki nan mes na Aruba i nos ta wèlkòm tambe pa kolaborá ku kualkier persona òf instansia ku ta den e sektor kultural òf simplemente ta interesá den e sektor kultural. Pero mas ku esei tambe beeld, Wikipedia, Wikimedia ta ta usa hopi pòtrèt, men fotógrafonan tambe ku ku ta willing pa kolaborá tambe More than welcome y esaki sigur sigur lo trece un ayuda masha grandi tambe pa nos. Y mas aki un rato Horacio Oduber Hospital ta presenta su videoclip pa clausura aña 2024. Tambe prepara pa sa con pa come y bebe conscientemente den e temporada aki. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Den un kas riba nos isla. Abi a lanta for di soño i a haña sa ku Pasko no a yega su kas. El a bai tur kaminda en buska di Pasko. Pero su esfuerso tabata en bano. Pakiko bo ta tristu? Pasobra Pasku ta pèrdí. Pasku no ta pèrdí. Pasku ta na bo kas, wardando riba bo. Ku hopi alegria i speransa, Abi a kore bai bèk su kas. I asina Abi a deskubrí ku e magia di Pasku ta ora nos ta kompartí ku nos sernan kerí. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya, mai. Mi ta kla. Nan a tin un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi sinti kabes. Download Aruba Health App pa mi tin control riba mi salud. Haci mi bida mas facil awo oh oh cu Aruba Health App. Afspraak digital via app cu mi dokter di cas. Eh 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 download e app pa mi salud. Haya conseho di biaha di mi sintoma via e app. Aruba Health App, mi salud den mi man tur dia. Aruba Health App, mas control y goza mi bida. Aruba Health App. Un miho cuido, un miho salud. Mi salud den mi man. Aruba Health App. Aruba, bon dia akinan na Biofresh kinan na Orange Plaza. Na nomber di Leo y mi persona, nos kier a gradici di corazon tur di boso cu yuda nos cu nos prome aña di operacion. E tabata un aña un tiki cu su retonan, pero danki na boso sosten nos a logra. Y p'esey ta nos sincero deseo pa desea boso un Feliz Pasco y un prospero Aña Nobo. Merry Christmas! Merry Christmas Aruba. Danki un biaha mas. Pa di kuater aña konsekutivo hospital ta lansa su jingle kompañá ku un videoclip pa fin di aña i e biaha aki uno yená di hopi alegria i ambiente. Durante henter e aña mas di 1100 kolega di diferente kultura ta brinda kuido di kalidat na nos pashèntnan i bishitantenan i den esaki ta demostrá nan profeshonalismo riba tereno di kuido médiko. I durante fin di aña nos koleganan ta demostrá Aruba kompleto ku banda di ta profeshonal den kuido, nan tin talento den kanto i baile. Durante añanan anterior HOH a traha ku diferente artistanan manera Ataniro i Rocco Franken. E aña aki hospital a uni ku e legendarionan di e fin di aña esta Grupo di Betico, unda alegria, ambiente, baile i kanto ta resaltá. Bon tardi, Juancito. Nurse, danki pa semper t'ei. Habri kurason pa risibí, no laga nada impedí. Pa bo pasa felis dianan di fiesta y tur cos bon, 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 bon. E pashon pa yuda hende ta den nos sangre ta. Y e derecho di e pashent sin duda nos ta respeta. Segun cu bida lora tin ocasion. Cu lo bo tin cu pasa cerca nos pa haya atencion. Wel semper nos lo t'ey pa atende. Pa bo bira bon y pa bo ta sende sende. Nos ta aki pa bo. Pa weita bon pa bo salud. Nos ta aki pa bo. Nos t'ey pa kita inquietud. Nos ta aki pa bo. Y nos kier pa bo sa esey. Nos ta aki pa bo. Nos no ta para mata. Alegria! Nos t'ey. Pa bo salud. Nos t'ey. Cada minuut. Nos t'ey. Cambio disfrut. Nos semper t'ey. Nos t'ey. Sigur sigur. Nos t'ey. Pa un y tur. Nos t'ey. Nos t'ey for sure. Nos semper t'ey. Welele, welele. Nos semper t'ey. Welele lola. Nos semper t'ey. Welele, welele. Nos semper t'ey. Welele lola. Nos semper t'ey. Nos t'ey. Pa bo salud. Nos t'ey. Cada minuut. Nos t'ey. Cambio disfrut. Nos semper t'ey. Nos t'ey. Sigur sigur. Nos t'ey. Pa un y tur. Nos t'ey. Nos t'ey for sure. Nos semper t'ey. Welele, welele. Nos semper t'ey. Welele lola. Nos semper t'ey. Welele, welele. Nos semper t'ey. Welele lola. Nos semper Nos semper Un temporada unda nos tur ta celebra sea cu famia, amistadnan of nos ta dicidi di bay bia. Pero un cos ta sigur, nos mester keda consciente y controla kico nos ta come of bebe, ya cu si nos haci un tiki di mas e por ta algo negativo pa nos curpa. Den nos segmento di salud Fabiola Angela Hernandez ta splica nos mas tocante con pa controla kico nos ta come of bebe durante e temporada aki. Un temporada na unda nos ta celebra cu cuminda, bebida, cu famia y amigonan y mester keda consciente cu come di mas y bebe di mas por trece consecuencia negativo pa nos salud. Cada paciente individualmente por sus condiciones tiene que tener mucha cautela, por ejemplo, un diabético tiene que tener mucha cautela con los postres, con, este, con los carbohidratos, ¿verdad? Que esas azúcares no empiecen a dispararse porque pueden terminar en salas de emergencia o, o otras complicaciones. Los pacientes que son hipertensos, que, ¿verdad? El cuidado con el, con el consumo excesivo de alcohol y sal. Este, y los pacientes que tienen este, problemas eh, cardíacos, como fallo, fallo en el corazón o eh, fallo renal, pues tienen que también velar, ¿verdad? Que estén bien hidratados, que no consuman mucha sal y todo eso, pues básicamente puede hacer y prevenir eh, visitas a sala de emergencia o descontrol, que básicamente que les puede ocasionar la muerte. Y si bo ta bou tratamiento, no stop. Si bo stop, e por ta mas peligroso. Que utilizan medicamentos inyectables como las insulinas o los GLP-1 que tienen que saber que esos medicamentos tienen que estar guardados en nevera y, pues, una vez lleguen al, al, al destino, pues guardarlos en su correspondiente temperatura. Ta importante pa keda controla kico bo come, come porcion chikito y tiki salo. Tambe, controla e consumo di alcohol, ya cu esaki por produci problema digestivo, neurologico y problema di trafico. Dos este, tragos de alcohol en, en un hombre, no más de uno en una mujer, este, pero ¿verdad? mantener siempre un balance, mantenerse hidratado durante el transcurso que está uno bebiendo, porque el hecho de integrar eh, las frutas y, y verduras Eh, es una buena idea porque básicamente estamos aportando fibra. Y cuando nosotros aportamos fibra, eh, que son solubles, ellas empiezan a, absorber muchos carbohidratos, los cuales no vamos a tener o vamos a evitar los picos altos de azúcar. Viola Ángela Hernández, Patria Noticia. Y aki un rato nos ta presenta nos segmento internacional. Na falta di dos luna mas pa cumpli tres aña di e guera entre Rusia y Ucrania. No bay ningun caminda keda cu nos. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Together with our partners, we at Fun Miles wish you a joyful holiday season and a fantastic 2025. Explore the fun. Fun Miles. With your eligible MasterCard debit, you can enjoy 6% cashback at supermarkets and 100% cashback on your third paid month of your Spotify monthly subscription. Valid with consumer debit. Enjoying life regardless of the day of the month? Priceless. 2024 nos a bai e extra mile pa asina segurá bo smile e fin di aña aki ku un kurason yen di gratitut di parti di nos tur, felis dianan di fiesta. Sapate drecha mi na mi pia pa mi bai e extra mile. Ku placer y garantia mi ta sigura bo smile. Carga cana di maishi y bapor di mangazina. E mi ta bai e cu bo extra mile. E mi ta bisa bo Guardian ta sigura bo. Mi ta sigura bo. Mi ta acompaña bo. Hunto cu Guardian mi ta bai pone. Y den nos segmento internacional casi dos luna mas pa e guera di Rusia y Ucrania cumpli tres aña. Kiev a reporta cu algun soldaatnan di Nort Korea a fayece, soldaatnan cu a uni cu e militarnan di Rusia pa lucha contra Ucrania y opositornan Maria Corina Machado y Edmundo González Urrutia a ricibi Premio Sajarov pa e lucha democratico otorga pa Parlamento Europeo. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Just hear those sleigh bells jingling, ring ding-a-ling-a-ling too. Some of the biggest names in music are already feeling a little merry this season. Dua Lipa, Chappell Roan, and Lady Gaga spread holiday cheer in a carpool karaoke Christmas. The trio sings Christmas classics and some of their own hits in the new special, now streaming on Apple TV Plus and Apple Music. Mientras continúa la guerra en el este de Europa, la inteligencia militar ucraniana señaló que unos 30 soldados norcoreanos resultaron muertos o heridos en combates contra el ejército de Ucrania. Unos hechos que, según Kiev, ocurrieron en la región fronteriza de Kursk, perteneciente a Rusia y dominada en algunas partes por tropas ucranianas. Ucrania además dijo que tres militares norcoreanos desaparecieron y que se están reforzando las filas de soldados, usados principalmente como infantería. Estados Unidos se pronunció. Have seen Hemos visto soldados norcoreanos que han muerto en acción en el campo de batalla dentro de Rusia y si cruzaran la frontera hacia Ucrania, eso sería otra escalada por parte del gobierno de Rusia y también por parte del gobierno de Corea del Norte. El presidente ucraniano dijo que la entrada de Pyongyang en el conflicto representa una nueva escalada y añadió que su país va a seguir defendiéndose. Es Putin quien está tomando medidas para ampliar y alargar esta guerra. Es él quien rechaza la posibilidad de que haya paz. Quiere añadir más problemas al mundo en Asia. El líder de Corea del Norte, Kim Jong-un, prometió apoyar a Rusia bajo un acuerdo de defensa mutua. Por su parte, el Ministerio de Defensa de Rusia no se pronunció sobre el tema. Sin embargo, el presidente Vladimir Putin destacó que el alto número de hombres que se han alistado al ejército ha ayudado a cambiar el rumbo de los combates a favor de Moscú. Además, acusó a Occidente. Nos llevan a la línea roja a través de la cual ya no podemos retroceder. El presidente ruso dijo además que su país estaba vigilando de cerca si Estados Unidos decide desplegar misiles de corto y medio alcance. Si Estados Unidos comienza a desplegar tales sistemas, entonces se levantarán todas nuestras restricciones voluntarias. Desde que comenzó la invasión rusa en 2022, Washington ha aportado a Kiev una ayuda valorada en más de 61 mil millones de dólares, una política de cooperación que podría dar un vuelco con la llegada de Donald Trump a la Casa Blanca. Con las actas electorales que le dan la victoria en los comicios del 28 de julio, el opositor Edmundo González llegó al Parlamento Europeo para recibir el galardón por la lucha para restaurar la libertad y la democracia en Venezuela. En septiembre, el Parlamento Europeo lo reconoció como presidente electo del país. Eso es lo que no puede mostrar el régimen de Maduro, porque no tiene los votos para reclamar la presidencia. En su discurso de aceptación, González dijo que las fuerzas democráticas venezolanas se enfrentan a un Estado autocrático. Quienes pretenden secuestrar lo que les pertenece a todos los venezolanos saben que más temprano que tarde nuestro país retomará el rumbo y dirección que ya marcó nuestro pueblo. El abuso y la violencia son hoy sencillamente un torpe instrumento para postergar lo inevitable. La líder opositora María Corina Machado dedicó el premio Sájarov a la disidencia venezolana. Al reconocer hoy, en esta hora, la más oscura y la más peligrosa a los venezolanos, ustedes, en nombre de los pueblos de Europa, demuestran su confianza en nosotros y en nuestro destino. Este galardón es un tributo a cada venezolano que ha decidido ser libre, especialmente a quienes hoy están escondidos, exiliados, en prisión. González ha dicho que planea regresar a Venezuela para asumir el poder el próximo 10 de enero, cuando en Venezuela corresponde el cambio de mando. Sin embargo, el chavismo ni una, advierte. Ni media posibilidad que el señor Inmundo González ponga un pie en Venezuela sin ser detenido. Por otra parte, el ministro de Interior, Diosdado Cabello, confirmó la detención de un gendarme argentino en Venezuela e informó que será puesto a la orden de los tribunales. Cabello dijo que el oficial tenía previsto cumplir una misión en el país, pero no detalló de qué trataba. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez, Rabascal de La Voz de América para Tele Aruba. E televidente sa cu tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pasobra siguientemente ta continua cu Magia di Pasco directamente for di Stellaris Casino hunto cu Xiomara y Ivo. No perde esaki ta e ultimo edicion di e programa mas gusta pa e temporada aki. Pasa un feliz nochi, te otro biaha.